Himusayen ti 35 ti tawen na abarbero, ani Sammy Bachiller, residente ti Barangay Dalimag San Isidro Abra, idinto nakarwaran iti ospital ni April Makabuntok, gapo iti nasagrapda at tama ti bala ti paltog. Makita iti daytoy ala ti CCTV, rabi iti Sabado, Disyembre 13, madamang nga aginom dagiti biktima ken kadwada, iti sangwanan ti barbershop da, iti paset ti sitio nagsangalan Poblasyon Ispidigan Abra, idinta napasamak ti pamaltog. Dito'y mismo pagtaktak daratata iti nagpestuan nga nagiinuman da Sammy Bachiller ken ti kakadwana ken ito'y batog na makita daytoy torod nga isumot iti nagpestuan datoy suspect sumagmamano lang nga metro ta kadayuna manipod ti nagiinuman da. Hanga ta nga abang ta na baybayag da mga gininom. Napan nga ta ijay nga nagpesto. Kasi no nagabang ko mapelang, nabayag-bayag gamin nga nakikita mingin ti CCTV nga nabayag da nagiinom. Then katapos mga diging oras nga napasamak isumot ti pa nakapaltong na dyan. Naitaray dagiti biktima iti ospital. Nagsagaba ti biktima ti tama ti bala ti paltog iti akin kanigid apaset ti patong na ken makin kanawan nga ima ken buksit na idinto maysa at tama met ti paset ti patong na ni Makabuntok. Narekobre iti crime scene ti 5 abasyo ti bala ti M16 ken maysa a deformed slug. Saan met ang maibaga ti pulisya no siya sino ti target ti suspect. Nag-burst mo iti kwaji panakaputok na iso nga naalag yung isa. So nga dito amo no sino kanya na talaga ti target da. Mas at ado mo ti tama ni Sammy. Antay mo may establish no iso na talaga. May sa akit kitain da ang motibo ket no ada pa kay naigan ti negosyo na tinapasama. Kapot ta dagitoy ko business maandamot. Kada to'y may isa ka agtatrabaho may ti kiskisan dati may isa napaltugan kadok gayam na dato'y laster. Di ba lang bagami motibo panggap lang ti business pala lang. Agtutuloy met investigasyon para ti pakabigbigan ti suspect. Nagkedked meten ti pamilya ti biktima ang nagpa-interview iti news team. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.